Coklat bajunya sama ini. Emang iya. Paling aku kering kan. Hah? 1 hour later.